Deh, rapek jo sarak e, den jadi e. Ah, nan duo ko lah rapek sarak e. Tingga keong e lai. Latak duo siko ciek lu. Cari keong ko ciek lu ah. Ah, ka den cari keong ko ka. Sailam ko ciek lu. Ha, manyuruak nang di siko ya, tantu nang ka dicari ha. Woi, ko lai apo den mah? Bara ukuran e ka? Tigo. Woi, ko pas mah tigo kali ampek ukuran e ko mah. Ah, lah iyo mah. Apo syarat e ko? Cukuik lah ayam ah. Deh, lah tinggi lah ari jago den dek eh. Mato ah, mato tanang-tanang jago malam ni tak lalu lalok lah. Lagi jago payah lah tu. Sampai mandai muka cik. Buka kadai lah yang murah. Eh, lah patang hari ni pun sampai mandai muka cik. Eh. Tigo hari ya. Ni lain bara hari den jago kan. Ado urang balanjo jam siko ni kan. Tinggi den hari duduak ah. Eh, agak deh, Bang. Agak kedai lain. Deh, ari lah tinggi lo. Deh, baa caro den lai kah? Buka kadai den mulai yo. Kon deh, syarat datang lupo lo di ma den latak tang ya. Deh, baa pangana den ko? Ma den latak syarat datang? Nah, siko den latak tang ya. Deh, di ma den latak tang ya? Ah, iko nah pangana den ko. Ah, ko nyo ah. Deh, lah buka kadai den lai. Deh, Mak. Malang lah nasib den, Mak. Hari. Buka kadai rumah dia tinggi hari ya. Ado urang manolong buka ko tak lah tu. Hilang lah iduik dia. Ko syarat ko di ma den latak ni ah? Keong ko latak di ateh apo kapak tu nak. Latak ko tu. Kutang siko latak nah. Kapak putih. Nan duo ko latak siko mulai mana. Ko pukul sabana itu dukun ko ya. Ka rame kadai den ka. Eh, tibo yo kadai ko tadi, eh. Tu nah lah, panek nah, wah. Ali dulu siko, ah. Sanai kecil tu. Dah. Oi, tibo urang den suang, eh, besok dah. Ah, apo cek dah? Ah, tu, dah, dah. Mangga dah. Jus mangga. Yo. Aku lah nan mangga lo katuju dah. Ni nan mangga tu nan lamak dia. Ah, jadilah, jadilah. Ah, ko yang dia. Oh, iyo dah. Ni santiang-santiang main balak tu surang ya. Aku ni juo lah. Ah, urang kadai. Oh, urang kadai. Ah, ada. Sanai cak. Aia ko. Wah, kopi lah. Kopi pakai aia ndak ko? Yo, pakai aia lah. Ah, dai dulu. Steng yo. Ah, dai, dai, dai. Badan, apa kabar? Ah, beko ya, gua baru ka mancubo dan mambawa. Yo, dapat ni. Aku dah pulo, kok beda tu Pak Laki den ko. Ada. Ah, apa pakai, Bas? Terumpah. Oh, terumpah. Ai, Allah, ya. Itulah panek den cari rumah ni. Sero lo. Ko baru ganti pelek ko? Iyo, iyo, nyaman deh. Lah pinjam lah ya, dari tadi lah. Lambek lah, lambek setek. Yo, iyo dari rumah dia apa ka apa sia. Aku ada kecil dah, ah. Apa dah? Nyo tu ceper rumah. Belok setek tu, ah. Ah, tu. Ada. Ayah jo anak samo salalang, eh. Tu dah. Kuah, sero tu dorong-dorong, eh, dah. Kuah. Sero tu, ah. Tadi dah. Orang ni lah, kan, eh. Kenapa bila kue, Bang? Jangan kata, Bang. Ah, yang balanjuang, ah. Eh, balanjo lah agak tinggi deh, Bu. Dah buat pitih tu dah, ya. Ah. Tu pitih tu, ah. Oh, indak, eh. Ah, balanjo ni, pandang ka pandang. Oh, tu mahal mah, jua tu, tu. Awak letak tu, tu sekolah, ah. Eh, jua salah, biar. Awak letak tu, tu sekolah, ah. Ah, Honda, ah. Honda tu, tu, Honda, ah. Aisyah. Caliak se lah, dang. Kan lain nak, ah, foto ko nak. Kawan ni jan tu. Biaso. Lah, tu lebih gadang dia Honda. Biaso tu Honda tu. Banyak jo jua bali den dia, ya. Biaso pitih moteh-moteh den kumpuan. Walah banyak jua bali den ni. Ya, alhamdulillah lah. Deh, takah iko rami kadai ba ka sero ka. Arak di dulu sing teko ko lah. Suang ah. Jangan main balanjo, ang. Ha, udah lo ni mah. Eh, bara? Nak kau tuka suara lo. Lain lah, ko sarawa ka tigo mah. Sarawa tigo ni ko. Manyabik ka lapau samo, saya dah. Tigo sarawa ko mah. Tanyo lah, nak sarawa tigo ko. Sarawa mereka tigo dah. Tigo dah. Tadi anak si apa? Anak si gaul lah. Lah rami kadai. Ada sero. Ayo kadai. Mangang juang. Eh, kurang rembok ka situ. Orang itu. Kadai. Yo. Oh. Eh, udah balik, ha. Mari lo. Mari, ya. Mari lo, mari lo. Marah. Iya, sekolah. Ah, apa kabar? Ayo, yo, cak, yo, nak. Alhamdulillah lah, dah berkat dah tunjuan tu lah. Itu perubahan kadai, ya. Mana rami-rami ni. Yo, alhamdulillah lah, dah. Wah, yang kampung dunia ni tibo kamari bermain lah. Alhamdulillah lah. Iyo, yang takana dah. Aduh, muko kena kuat cari udah di batang. Muju le sobok lo di. Yo, anang kawan, anu dah pi mangabi. Iyo, patang awak ado paralu lo jo sanak-sanak jauah, ha. Udah, Tas, eh. Yo, sore ge lo, kini ko muju le sobok lo dari kadai mah, ha. Ah, iyo tu. Ado paralu dah. Sinan lo awak duduak duo ko dah. Ah, sukua. Anti sukua. Jadi, sukua lo duduak dah. Ah, ado. Ado paralu ni, dah. Dah tentang patang tu jo mah. Ah. Ado takana deh. Apo jo dukun ko dah? Tu lah. Taniak di ati den lah, takah iko ado perubahan kadai den lah, taniak di ati den lah. Ah, tu yo, rancak. Awak sambil manolong inyo yo. Ah, kan itu lah dah. Urang nak barubek situ tu, suanak. Urang tu nak tahu. Yo, kan itu lah nyo. Dukun tu santiang tu mah. Ka Jerman, ka Belando, ka Brazil lah. Lah pai ka situ tu mah. Barubek kadai urang, urang lua nagari. Jauah tampaknyo. Ado urang, tapi urang di siko nak tahu tu lah. Tu ah. Pulang dari Brazil tu. Baru buka praktek dari siko. Anu itu dah. Ah. Sampai nyo kini bae dah. Kini ko. Yo. Baru. Preman ko dah rami dan suruh akuan jago tu kadang ni minum talu. Aduh, juo kadai, ah. Eh, preman ko picayo tu inyo ni. Kan lah bae lagi dah. Nak bae nak ada, dan lah apo ini dah? Iyo tu. Iyo. Muko taniak di ati den ini. Suak kini ko, Kak. Deh, kini, kini, suak dah. Ganti baju den lu, ah. Ah, deh, deh. Ndeh, alah duo baleh ari den nak makan. Pelanggan nak lo ado nan tibo. Engkau, baa engkau nak, den nak tanyo iko ka mulo-mulo tu. Engkau, baa engkau, alah duo baleh ari den nak makan tu. Engkau. Ah, ado. Adang lai. Aden kalau ka iko, nak talok den karajo siko, engkau nak makan den dek karajo siko ni. Itulah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dek angku. Dek angku. Dingin. Ko dek ah. Eh, dah, manga dah. Dek angku. Apa kaba? Dingin dek ko mah. Dah, angin badan lah. Labiah suhu mangko. Iyolah, lah 400 darajat tu. Eh, angku, duduak angku, duduak angku. Ado paralu sih angku ah. Ah, tujuan ang datang kamari, den nak ka maubek. Ndak, den ndak maapo angku, den ka maubek, den ado paralu angku. Apo angku? Alhamdulillah lah, kadai patang lah ado parubahan lah, laris lah galeh den apo angku. Ah, den ado baju ampek. Lain angku, baju. Ko ado pun tu angku sih angku ah. Tarimo ko sih angku ah. Tu barubek sih angku sih angku ah. Angku. Kami naik turun angku, kami permisi angku ah. Kami samo-samo doh. Iyo, iyo. Angku. Iyo, siap. Kasih angku ah. Ah, nyo gi dek paja tu angku. Karateh dolah gi lah. Tu ndak dapek dah agak salai sih angku. Lai. Ah, ayo angku. Untuak makan sih angku ah. Nyo dolah ambiak dang alai bang. Den ndak nyo warna ijau dah. Deh, 1.000 angku agiah den angku. Pambali nasi den se ndak dapek ko angku. Eh, bisuak ko ka mukak angku den nak karajo jo angku, ko ka manjua awek-awek angku, gai. Den nak karajo jo angku, nak talok den ko ka iko jo angku karajo. Girang lah, den nak mambaok, eh, lah. Ayo, deh angku. Si banyak angku ah. Atas karajo samo salamo ko angku.